36, 12 23. 36, 12 23. Danottom Kothin Sibor Dan guribatte tara belle madanot ben gorot somene ekkene tara iye ben bajadon, upasika gune sroddha gurinei tara ben bajadon. Kamalanagar Mahamuni Buddho Vihar. Ene mui ekkene live-ot degangor de. 36, 12 23 Kothin Sibor Dan guribatte tara sroddha gurinei ecchon. Nanan jagattun ene upasika gune tara ben bajadonni sroddha gurinei. Ekkene degangor. Jagattun tara ene ben bajadonni. Mui live-ot degongor. Gom age. Gom age. Oh, ja, ja. Nanan jagattun ene tara. Tara sroddha sittoloi tara Kothin Sibor bunibatte ekkene tara upasika gune ben gorot someyon. Nanan, nanan jagattun tara ben buno ecchon tara. Danottom Kothin Sibor Dan helle belle madanot Onottor Punyokhetro Bhikkhu Songho udicche dan guribek. Ecche retto tara ben bunibek. Ekkene live-ot ene degongor de. Kamalanagar Mahamuni Buddhist Temple, CADC. 36 ullatte tara danottom Kothin Sibor Dan guribatte tara ekkene ben bajadon upasika gune. Ekkene live-ot degongor de. Nanan jagattun ene tara ben bajadonni. Ecche retto tara sroddha gurinei tara ben bunibek. Ekkene degongor de live-ot. Siyot do settuloi tara Kothin Sibor Dan guribatte tara. Ekkene ye tara band bajadon. Ye, honda guri tara band bajadonne. Serettobo tara olode band bunibek, Kothin Siboran bunibek. Iben olode Mahamuni Buddho Vihar, Kamalanagar 1. Tara ekkene nanan jagattun enei band bajadon ekkene tara. Basi agon. Mui tomare live-ot degangalle. Jara jara. Iyen olode band goran. Tara sodda gurinei band bajadon ekkene. Indiyo band bajadon indiyo. Mui degongor. Sodda gurinei tara band bajadon ekkene. Ubasika gune. Aro nanan jagattun ene band bajadon. 36 barottei danottom Kothin Sibor Dan. Helle belle madanot tara sodda gurinei tara guribek. Ekkene Mahamuni Buddhist Temple-ot enei degangalle. Aro ekkene band bajadon ekkene ubasika gune. Nanan jagattun ene tara band bajadon. Punyo pebatte bilinei tarayo nirban labor hetu obatte Nagedi Sthabir Bhante ekbar Kothin Sibor Dan gurinei guri te hi je te phol peye. Tothagoto Bhogoban Buddho. Jekkene elo, sekkene te soyong Buddho, Buddho mujunge olode te tar mono hodani olode huli oye. Ekbar Kothin Sibor Dan gurinei guri. Te je mohaphol lab gocche. Ei sei Kothin Sibor Dan punyor phole nahi Samma Sambuddho, Paseka Buddho, Orohot onei oi olode tara nirban sagat gocchon. Jedukkun nahi Buddho utponno oyon, bekkune olode tara jibonot olode danottom kothin sibor dan gurinei guri tara Buddhotto gyan lab gocchon. Ei sei punyor pholan pebatte bilinei tarayo upasika une ecche tara porishrom Ma gotton. Bolok jodi bo huroi, eye huroi boi agon, iyot dumi paribadi. Mo hai guri bo agon. Jar jar bo huroi, bo ni paribadi. Sere sere sigon sigon guri tumura oye. Senotte janani bana thagoda guri dini. Tara kothin sibor dan tara bajadon. Sroddha gurinei tara kothin siborot tara ham punyo kormo sompadon gottonne upasika une. Te punyo gurinei degongor. Oh. Upasika une tara sroddha gurinei tara ecche ben bajadonne. Kothin sibor dan helle belle madanot tara sroddha gurinei bhikkhu songhore ecche tara dan guribek. Tara monor hujiye tara kothin sibor tara bunibek. Bunibette iyot ekku ekottrito onei oi tara. Ekkene tara. Ekkene sroddha gurinei tara ben bajadon. Danottom kothin sibor dan tara 37 pollatte olode Mohamuni Buddho Viharot olode. Iben olode ses barotte danottom kothin sibor dan guribatte tara. Sroddha guri tara ben bajadon. tara. Iyot olode Kothin Sibor Dan gurile male olode mohot olode punyo oi. Senatte bilinei tara ecche idu enei olode punyo kormo sompadon gottonne tara. Jene ek somoye nole ek somoye tara dukko mukti nirban lab guri paron. Se uddeccho gurinei tara Kothin Sibor tara bunibatte bekkune huji mone sroddha gurinei tara Kothin Siborot ham gottonne. Tara olode balok dur gocchonne, balok dur bajei pureyon. Ekkene olode bajei purele tara buno arambo guribek. Je hono punyo kormo gotte monanottun olode sroddhagan utponno onei olode. Punyo kormo olode neyalsi gurinei guri olode parami punno gora pore. Samma Sambuddho, Pacceka Buddho obatte jeinei je olode jibonor moddhe olode ekbar nole ekbar olode Kothin Sibor Dan gora pore. Atte tara yo olode sroddha guri tara Kothin Siborot olode nanan jagattun ene olode Kothin Sibor Dan guribatte tara ben bajadonni, ubasikauni. Tara monor hujiye olode iyot ene ben bajadonni. 31 chan lokobhumit jodok din nirban lab guri no pare, sodok din porjonto olode punyo kormo sompadon gora pore. Ekmatro olode manob jibon lab gurinei guri olode punyo kormo guribar olode ekmatro sujug. Se punyo kormo sompadon guribatte tara iyot bekkun olode sroddha mone olode Kothin Siborot tara porishrom gurinei olode ecche rettobo tara ben bajenei ben nan bunne muni helle belle madanot olode tara bhikkhu songhor udicche olode sroddha sittole olode Kothin Sibor Dan guribek. Oi, degongor ubasikaunore. Indi olode tara Kothin sroddha gurinei. Network-an olode disturb gore. Network-an olode disturb gore. Sei karone olode live-an okte okte olode haba jai. Live dede dede olode haba jai. Network-an problem-or karone mui degei no parong. Sroddha gurinei tara ekkene ben bajadon ubasikauni. Ejette hille belle madanot olode tara danottom kothin sibor dan guribatte jebak. Ecche belle madanot tara ekkene kothin sibor tara bunibatte iyot sroddha gurinei olode tara punyo kormo sompadon gotton. Ei degong live-ot. Sroddha gurinei tara ben bajadon. Baji agon. Tara rong sa dibatte. Aro ibe ekkan janoni, hoito ada sa baneyonne no bana, lemu sa, ada sa, rong sa. Mile juni. Ye ada sa, ye ada sa, ye ba. Mile juni kothin sibor dan guri jibonot ekbar guri tara morot jonom oi pare. Senne harami punno oi. Tara sroddha guri tara kothin sibor. Tara guribatte ecchon. Huji mone tara. Huji. Dega jai. Basigan indi ekkan olode bajar. Sibor. Tarare request, rong sa, ada sa, lemu sa, tin prokar guri sagani. Sroddha gurinei tara ben bajadon ekkene mui degongor le. Ubase agon. Nagi Sthabir Bhante ekbar kothin sibor dan gurinei te je jorman jormantore te je suk lab gocche. Soyong Bhogoban Buddho jekke baji elo, sekkene te Buddho mujunge olode te prokash gurinei olode hoye Buddho samne. Sei punyor pholo hoda Onubototto nange ekko birat olode. Thippi elo. Se debabot olode nanan rongor olode poddo phul pudor. Bidiredi jara agon, tara ekku gocche, olotte olotte guri bekkani. Jebar moddhe olode Bhogoban Buddho olode 1000 pagor bola je poddo phul ekko elo, sei poddo phulot bojinei olode Bhogoban Buddho soyong olode Kothin Sibor dano pholo hoda olode te alap alochona gocche. Se 500 orohot bhante sumutto olode te Himalayor onuborokto. Te birat olode por elo, pani por. Te se debabot olode nanan rongor olode nanan jati poddo phul olode puttak. Te se poddo phulot olode ekko ekko poddo phulot olode orohot bhantegun olode tara jonmainei ekko ekko poddo phulot olode bocchon. Te nagedi Sthabir bhante olode Buddhoi Kothin Sibor danor pholo hoda hobatte te nagedi Sthabir bhantettun je te pujor gocche. Te se mohapholor hoda te nagedi Sthabir bhante te Bhogoban Buddho samne aro orohot bhante gunor samne olode te tar jibonot je punyo phol lab gocche, sei mohapholor hoda olode hoi di bhikkhu songhore, sei orohot bhante gunore olode hoi di te. Te senotte olode ubasigane olode ei sroddha gurinei punyo labotte ama Bhogoban Buddho dhormoan olode, hoito je moitri hochpana dhormo. Nije nije olode harami purno gurinei. Jara jara mo YouTube channel-o sor, doye gurinei mo channel-o juni gom lagede oi, subscribe guri diba. Mor hochpanar viewer jikkun agon, mui tomare request gorongor, mo channel-o doye gurinei subscribe guri diba, gom lagile.